Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin, hayyi-daɣ ditun ɣer temsirt n tɣri tasugurt tis kraḍt, adlis Tifawin a tamaziɣt. Azwel n uḍris-nneɣ: Ɣ ugadaz n tefradditi. Ẓrat tawlaft-a. Mad tẓerram ɣ tewlaft-ad? Mad tẓerram ɣ tewlaft-ad? Yallah swingmat. Ayyuz, ar ẓerraɣ Idir d Tifawt. Idir d Tifawt. D mit yaḍnin? Ayyuz, d immat-sen. D immat-sen. Tmun dit-sen immat-sen. Ayyuz nnun. Mani ɣ llan? Mani ɣ llan? Ayyuz, llan ɣ ugadaz. Llan ɣ ugadaz. Ayyuz. Ẓrat mit yaḍnin ma sul illan ɣ ugadaz. Ẓrat mad illan ɣ ugadaz. Ayyuz, gis igumma d icakan. Igumma d icakan. Ayyuz nnun. D mit yaḍnin? Ayyuz, tilbananin. Tilbananin. D mit yaḍnin? Mamnk ad gant tilbananin-ad, mamnk ad gant? Werrɣent. Tilbananin werrɣnin. Tilbananin werrɣnin. D mit yaḍnin? Ẓrat Idir mad iga ɣ ufus. Mad iga ɣ ufus? Ayyuz, talitcint. Talitcint. Mamnk ad tga talitcint-ad? Tẓeggaɣ. Ayyuz, talitcint iẓeggaɣen. Ayyuz nnun. D mit yaḍnin? Inyat-iyi kra n wanawen yaḍnin n igumma niɣ icakan lli tessnem. Ad t-neẓra niyat ɣ uswir amezwaru. Ayyuz, aḍil. Aḍil. Ayyuz. D mit yaḍnin? Tafirast. Ayyuz. Awd tafirast tella ɣ ugadaz, tugt n tɣawsiwin yaḍnin. Ayyuz nnun. Rad neftu s uḍris-nneɣ. Mkelli s nenna, tawlaft-ad tezdi d ugadaz. Rad nẓer azwel n uḍris-nneɣ mad iga. Ɣ ugadaz. Ɣ ugadaz. Azwel n uḍris-nneɣ: Ɣ ugadaz. Tefradditi ad ɣreɣ aḍris-ad s tɣarast cwiya iẓḍayen. Tefta Massa Yamna d tarwa-nnes s ugadaz. Tenna i Yidir d Tifawt ad stin igumma d icakan. Idir: Tifawt, ad nsɣ tilitcinin-ad meẓẓinin. Tifawt: Yah a Yidir, fulkint f tid lli meqqurnin. Idir: Amma tilbananin ad? Tifawt: Tid lli werraɣnin mmiment f tid lli zegzawnin. Idir: Ur jju ẓriɣ anaw n tdeffuyin ad lant annect n tujja. Tifawt: Ẓer a Yidir, tilitcinin ad zeggaɣent zund timiṭac. Idir: Ad ur nettu tazart, ar tt bahra tettiri titrit. Tifawt: Max ur tessent? Ur ar tili tazart ɣ tgerst, ar tettili ɣ unbdu. Idir. Tifawt. Mḍi aḍil-ad imlluln, is, immim, f waḍil-an asggan. Tifawt. Uhu, nkki ur ar cttaɣ igumma, ar kiɣ-tn slilɣ. Ayyuz nnun. Ɣilad rad ftuɣ ad nɣer aḍris-ad s tɣarast ifssusn. Tfrat didi tiklit yaḍnin. Ɣ ugadaz. Tefta Massa Yamna d tarwa-nnes s ugadaz. Tenna i Yidir d Tifawt ad stin igumma d icakan. Idir. Tifawt, ad nseɣ tiliččinin-ad meẓẓinin? Tifawt. Yah a Yidir, fulkint f tid lli meqqurnin. Idir. Amma tilbananin-ad, amma tilbananin-ad? Tifawt. Tid lli warraɣnin mmiment f tid lli zegzawnin. Idir. Ur jju ẓriɣ anaw n tdeffuyin-ad, lant anect n twejja. Tifawt. Ẓer a Yidir tiliččinin-ad zeggwaɣent zun d timiṭac. Idir. Ad ur nettu tazart ar tt bahra tettiri titrit. Tifawt. Max ur tessent? Ur ar ttili tazart ɣ tgerst, ar ttili ɣ unbdu. Idir. Tifawt, mḍi aḍil-ad imlluln, is immim, f waḍil-an asggan. Tifawt. Uhu, nkki ur ar cttaɣ igumma, ar kiɣ-tn slilɣ. Tanmmirt nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.